Васкакан вакка сикнӗ тесе ахальтен каламан. Анчах ҫак каларӑша пурте ӑса хывмаҫҫӗ. Вӑхӑта перекетлес тесе хӑш-пӗр водитель ҫул-йӗр правилисене час-часах пӑсать. Чукун ҫул ҫинче те ҫакна пулах инкексем пулаҫҫӗ. Кун пирки паян Чӑваш Енӗн ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗнче калаҫрӗҫ. Светофорсем, сӑнав камерисем, ҫӳреме юраманнине палӑртса ҫул урлӑ хывнӑ каштасем. Хальхи вӑхӑтра чукун ҫул урлӑ каҫмалли вырӑнсене темӗн тӗрлӗ хатӗрсем вырнаҫтараҫҫӗ. Анчах вӗсем те тепӗр чухне инкекрен ҫӑлмаҫҫӗ. Чӑваш Енре ытти регионтипе танлаштарсан ҫул урлӑ каҫмалли вырӑнсенче пулнӑ инкексен шучӗ сахалрах. Апла пулин те ку лӑпланса лармалли сӑлтав мар. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Раҫҫей чукун ҫулӗ ҫинче ҫичӗ авари пулнӑ. Вӗсенче пӗр ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ, тӑваттӑн аманнӑ. Кӑтарту пӗлтӗрхинчен япӑхрах. Чӑваш Енре те лару-тӑру лайӑхах мар. Пӗлтӗр республикӑри чукун ҫул ҫинче виҫӗ авари пулнӑ. Инкексем водительсем светофорӑн хӗрлӗ ҫутине уяманнипе, ҫул урлӑ каҫнӑ чухне асӑрханусӑр пулнипе ҫыхӑннӑ. Тӗслӗхсем пурте тенӗ пекех машина тата пуйӑс ҫулӗ хӗресленнӗ вырӑнта, чукун ҫул каҫмисем ҫинче пулса иртеҫҫӗ. Кун пек чухне машина сиенленнипе танах вакунсем ҫул ҫинчен анма пултараҫҫӗ. Ҫынсем шар курас хӑрушлӑх пысӑк. Машинист тормоз пускӑчне питӗ хӑвӑрт пуссан та пуйӑс тепӗр ҫухрӑмран ҫеҫ чарӑнать. Ҫавӑнпа кун пек ҫӗрте светофорсем, сасӑ асӑрхаттарӑвӗсем лартни те пулӑшмасть. Руль умӗнче ларакансем ҫул-йӗр правилисене пӑхмасӑр темиҫе минут перекетлессишӗн шар кураҫҫӗ. Ҫакӑн пек тӗслӗхсем ан пулччӑр тесе иртнӗ ҫул чукун ҫул каҫмисем ҫинчи хӑрушсӑрлӑх кунӗсене йӗркеленӗ. Чукун ҫул ӗҫченӗсем ятарлӑ акцисем ирттернӗ. Хальхи вӑхӑтра водительсене 5000 таран штраф тӳлеттерме пултараҫҫӗ. Тепӗр чухне ҫынсем пурнӑҫран уйрӑлассинчен мар, шӑпах укҫа тӑкаклассинчен хӑраҫҫӗ. Эппин, ку ырӑ пулӑм. Халӑха ку яваплӑрах пулма хистет.